Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Siku mene mukutonya padakali pano kuno tili ndi kumulanji mene mwamvera masabata akapapitawa kuti lero kuno zikukhalanso mene tikuziwira kuti ndi kumulanji chifukwa china chilichonse kuno chikhala chikutembeni kudzika monga mukudziwa chipani chimene chikuyembekezera kuti chiyambe kulamula dziko lino kuyambira pa 16 September chaka chino ndi cha Democratic Progressive. So lero chakungana ndi komiti yonse ndi akuluakulu onse posogozera ndi a Vice President achigawo chino chakumwera kubwera kuno kukhambukira kuno kuzapanga misonkhano yoyendayenda mene mukuonera mwina mkanema mwanumo ndili ndi olemekezeka amusowa amene afotokoze ndandanda kwa zonse mene zikhalire kuno. Olemekezeka takulandirani mwina mwita kuwafotokozera anthu amene akutionera padakali pano kuti kwenikweni ulendo wa lero mwaokozekera motani. Ulendo utaokozekera bwino kwambiri. Ndinofuna ndinene kuti kuhusu ulendo wa kampeni ayi kwa kumulanje kuno sikupangidwa kampeni. Ndinofuna ndikuze ndi kunoko 99.9 wina akoza kususa izizi ndi anthu a DPP. Kunoko wina aliyense ndi wa DPP. Koma kumalo kuno kwavuta kuli njala mavuto ochuluka. Sina talimbikisa anthu ati kwauza zoti mwapilira zaka 5 za mavuto asalawa ni materasi muno kungopilira miyezi 6 ya salari kuti titenge boma mtendere ubwerere. Koma lerolo tikuyenda kuzungulira malo angapo tiyambira mulanje south west kuchimeseyona potambatola chaponda tikatukira uko kena kuti kafika mulanje pale tukazungulira pulogalamu iyi ndiyo tiyenda mulanje yesu. Mwina ndi utenga wanji umene mwabweresera anthu akunoko kumulanje ndi madera ena ozungulira? Utenga ndonena kuti amene anasalira ajadula maiti akapacha akalembesa fa asegula masiku awiri anaziwa kuti angosegula masiku okwanira komba koma apa tikapasa utenga umene mawiri omwe wasegulawo tikalembesa. Koma so tifuna taauze pa lerolo ameki achemangela kachisaki Malawi aliyense khodi linalamulo kuti ali ndi ufulu woti avote ngati ali ndi chiphaso cha nzika. Pasakaleso malamulo ena wabweresa amene sanapise kupaliamenti malamulo la dziko lino lili mu constitution lachisankho palibe masintha ndamene maphungu a nyumba ya malamulo ndezo mangosuka kunena kuti ayi okhawo amene maiti yawo anayambira pa 21 October kusalekeza pa 4 January ndamene angalembese ndikulakwa ndifata apemphe ameki sanafika siku limene asegulero asinthe chichewa chimenechi asasokoneze dziko labwino ichi kwambiri dziko la mtendere. Ndiye kuti malamulo sakwalola mwina ameki mwina kubweresa amene matsiku amene aja awiri zimene zija akuzitenga pati kwenikweni Malawi Electoral Commission. Azathu Malawi Electoral Commission amera mizu kwambiri. Ntchito yawo Malawi muno ndikuyendesa chisankho amalamulidwa ndi malamulo a constitution yaikulu komanso malamulo amu Electoral Elections Act imene amapitwa ku nyumba ya malamulo. Sakuyenera kuyamba kupanga malamulo awo. Malawi wina aliyense amene ali ndi chanzika apasule mwayi akavote akalembesa akavote mwakufuna kwake asakakamizire. Lero tikamatulusa madeti kumati IT imene tikufuna lero ndiyochokera pa October kulekeza pa January. Ena osima IT nthawi imene amalemba anthu kuno ena nala timite ndikuchipatala nthawi imene amalemba anthu Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.